Udah di mana, Neng? Aku udah di dekat lampu merah kuning hijau, Bang. Pakai baju biru ya. Oh, ya udah, Neng, abang ke situ. Neng Anjeli ya? Iya, Bang. Kenalin, Neng, saya William Toing. Ini Bang Toing tukang sol sepatu ya? Buset, bukan, Neng. Saya William Toing yang ngajakin ketemu di Facebook tadi. Oh, ini Bang Toing. Buka maskernya dong, Bang. Pengen lihat muka abang mirip Shahrukh kan enggak? Tapi Neng, jangan terkagum-kagum ya ngeliat kegantengan abang. Oh. Tuh kan terkagum-kagum. Bukan, Bang, saya kaget. Kaget ya, Neng, ngeliat ketampanan abang. Aku kaget lihat gigi abang. Kok nggak rata ya? Maaf ya, Bang, anggap aja kita nggak pernah kenal. Lah, Neng, terus abang bagaimana nih? Ya, dah lah, jomblo lagi aja gue dah. Nasib, nasib. Lah, lu habis dari mana, Ing? Rupa-rupanya untuk menjadi sangat gembira. Gembira pala lu kotak. Lu nggak lihat gue lagi sedih banget ini. Muka sunggokong, hati Hello Kitty. Emang apa? Sampai lu sedih begitu, Ing? Tadi kan gue habis ketemuan sama cewek. Gue kenalan di Facebook. Terus pas gue buka masker, dia kaget lihat gigi gue. Katanya kagak rata. Terus dia nggak mau kenalan sama gue. Jangankan cewek, gue aja ngeliat lu pengen cebok, Ing. Kalau begitu, lu ketemu sama orang yang paling tepat. Cinta ditolak, dukun beranak. Nih, gue punya solusinya, Ing. Alat perapi gigi. Nih, pakai alat ini, Ing. Biar gigi lu jadi rapi, bagus. Biar cewek-cewek pada kelepek-kelepek. Tapi gue nggak punya duit, Wer. Tenang, Ing. Ini harganya murah, tapi kualitas nggak murahan. Hasilnya memuaskan. Kalau nggak percaya, tuh lihat cewek gue. Itu gara-gara gigi gue rapi, Ing. Nah, ini yang gue cari-cari, Wer. Harga murah, kualitas nggak murahan, hasil memuaskan. Ngomong-ngomong, lu beli di mana, Wer? Gua beli di smartdental.id. Cuma di @smartdental.id yang jual produk 100% original USA, Ing. Kalau lu mau beli, tinggal follow aja IG-nya smartdental.id. Terus lu DM. Pelayanannya juga cepet. Udah gitu yang jual mbaknya manis-manis banget lagi. Wah, boleh juga, Wer. Ya udah, gua mau beli sekarang dah. Biar gua juga punya cewek kayak lu. Widih, udah punya cewek lu, Ing. Iya dong, Wer. Berkat alat perapi gigi yang kemarin lu kasih tahu ke gue, Wer. Gigi gue jadi rapi lagi. Wow. Nggak nyesel dah gue beli. Apa gue bilang, Ing? Iya dah, Wer. Gue mau kencan dulu ini sama cewek gue. Buset deh. Kayak cewek gue no dibawa. Yah, dalah nyesel gue ngasih tahu. Cewek gue jadi demen sama Toing, aduh.